IPFT Central Committee ni Vice President Brojalal Debbarma tei Takarjala BJP Mondol Committee ni Vice President Robindra Debbarma ni kok bai khorokdok village member rokni nokol signature naharwi PDF hani rang tikhlaikha Village Secretary Moni Kumar Debbarma. Obo haino kok silchamung tisawi sangrong salo soi kubui buj thumjaknani sanmungo Modogoniya Mara Village Committee tangnok khakrep laikha amchaini lukurokno twiwi khorokchuku member rok. Khorokdok village committee member rokni nokol signature naharwi village committee ni PDF hani rang tikhlai laimani patimungno twiwi haino hai IPFT ni village member tei IPFT leader rokni bisingo nukjakha kheklaimung. Oboni soi kubui buj thumjaknani sanmungo sangrong salo Modogoniya Mara Village Committee tangno khakrep laikha amchaini lukurokno twiwi khorokchuku member rok. Obo bai damtham jora village tangno khakrepjagwi tongkha village committee ni secretary Moni Kumar Debbarma no khobwi village committee joto staff rok. Aswk borok mo burjan torko swi re pass khai chukha. Hwnkhe abo chini nokhol dokhoti tang tongba. Borok, borok, borok. Koktwmao saimanjakha, tabukni khorokchuku village committee member rokno under o tonwi IPFT Central Committee ni Vice President Brojalal Debbarma tei Takarjala BJP Mondol Committee ni Vice President Robindra Debbarma ni kok bai PDF hani 1,20,880 rang tikhlaimani Modogoniya Mara Village Committee ni Secretary Moni Kumar Debbarma. Obono manjaknani kirimani bagwino khorokchuku member rokno PDF hani bank account balance phunuknani nailiya Village Committee ni Secretary Moni Kumar Debbarma. Phiyaba bolongni BDO ni dagimung bai paithago PDF hani bank account balance phunuknani yogwi manliya Village Secretary. Bank ni account balance naiba 1,20,880 rang kwrwi. Biyango kwmakha PDF hani o rang puisa. Obono chaitogwi naituknani chenglaikha amchaini lukurok. Obo hai patimungo kubui buj thumjaknani sanmungo sangrong salo Modogoniya Mara Village Committee tangno khakrep laikha amchaini lukurokno twiwi khorokchuku member rok. Obo bai damtham jora village tangnogo khakrepjagwi tongkha Village Committee ni Secretary Moni Kumar Debbarma no khobwi Village Committee ni joto staff rok. Patimungno twiwi amchaini kisachwk IPFT adongrokni kok silchamung. Khorokdok village member rokni nokol signature naharwi PDF hani rang tikhlaikha Village Secretary Moni Kumar Debbarma hwnwi. Chini ponchayat o nine body tongo, nine body ni onumoti sara je chini ponchayat secretary borok samung khailaima twinai tini nokol soi riwi tini BDO sab phaikha. Nokol soi khe chwng sat joni tongo, bwrwi rok tongo kwtham, ani bumung tongo, Joyrani tongo, tei khoroksani bumung tamo tamo? Joba. Joba tongo, borok bari jari riya, abo to ang saimaya. Haiphano tabuk ani bektigoto torof theke ang to tabuk BDO sabno bo ang sajak. Ani nokol soi rinai, ani bumungno phalwi, ani kaisa man sonman tongo. Ang kunu kisu kwrwi oro nine body o ang kunu bumung bo kwrwi. Tamo hinkhe kwrwi, kwrwi twtwi borok tango ani bumung ba nokol soi riwi borok haikhe rang tikhlai rikha wngkoni phanni. Hinkhe a phanni rang tikhlai tini oro ani bumungno phalwinai borok haikhe chalainani, haikhe nwnglainani abo to ang accept khai maya. Hinkhe tini BDO sab bai saka, BDO sab saka tamo hwnwi obo jodi se nokol soi abo todonto je khainai, bono todonto khainai hinwi sao. Ang saka todonto buphuru wngnai, koi din ni pore ang report mannai o kok swngkha. Borok bo saka abono tabuk election movement, tabuk ang todonto koi din ni pore khaimano abo ang saimaya ko, chini vice president no swngna hinwi sao. Thik ase, tobo ang dati dati no khnana buchungmani. Tangwi hindi mo ekta lachimai singsa man sonmani bepar. Mo wngkha chwng wngkha somaj seba ni bagwi se himmani. Tei bwskang election chwng bwswk khatung khaja wngwi chwng tini party o khai tonglaimani, samung khai tongmani. A jaga o tini durbolota hai khe wngwi tongkha o samung no twiwi. Hinkhe aboni bagwi BDO sab no swngmani, BDO sab phano aboni todonto khainai, chini agi je ponchayat secretary tongnai Robi Debbarma, boni nok Samnagar, boni bo tongphuru se o samung no choli o hinwi sao. Hinkhe tamo khe tobo chwng saka, samung choli phano register number rok abo to da tong, abo bo naijakliya, BDO sab bo nailiya. Naiya phano chwng tei kunu sale bo todonto naiya hinkhe todonto naigare sitwng. Hai phano ang thana FIR khai ma tonnai. Chwng tini ponchayat talarmani karon wngkha, chwng onek din porjonto chwng oro chini je PDF hani rang, chwng hisab ghor milingwi chwng go thangkha, chwng bank o thangkha, bank o thangmani yagulo chwng bank o chini mane rangni onusare chwng ghor milijakliya, hwnkhe erpore chwng yang ponchayat o phainai, ponchayat secretary bai in charge bai sainai, chini rang ko chwng chini up to date khainai, nainai hinwi nai manlaio, chwng up to date khainai manlai chini rang, abo agini je moti tongmani rang kwrwikha, aboni bagwi chwng ponchayat secretary ni swngkha o rang bahai khe uthokjakha, hwnkhe chwngno bo sakha, chini o rangno uthokmani karon mo hai, IPFT vice president central committee ni Bujal Debbarma, tai chini oroni mondol committee BJP ni Robindra Debbarma, mondol vice president, borok kwnwi ni milinai o rangno borok atmosat khai hwnwi bo mane atmosat ya, borok milinai o rangno resolution pass khlai uthokha. Aboni bagwi chwng tini chini Madhyagani mane jonogoni joto rangno chwng noisoi khai wngnai, chwng khaina hwnwi nai tini borok o rangno borok atmosat khaina bagwi chwng tini bono oro tala markha. Norok je tala rwnai norok sabo ki amchaini borok da? Chwng amchaini borok. Chwng o ang wngkha nine body mane ang 4 nong ward ni IPFT ni monitoring committee ni member khoroksa. Wngwi bono ang chwng chini oro jotono tongo nine body. A bisingni twi chwng tei oro kuthumwi sainai chini Madhyagani marani je unnoyon mulogo mai je bada bigno khlaimani abono chwng tam khlaiman hwnwi chwng tini ponchayat secretary bai salaimani pore bono chwng tala rwkha. Ani mung wngkha Swarna Kumar Debbarma. Ang khoroksa IPFT ni leadership. Ang kuno monitoring committee o kwrwi. Tang hwnkhe ang dirgo din rajniti khai phaikha, ancholik party khaino phaio, kintu tabuk khaina hwnwi uansugwi khai tong tongo, kintu khai tongmani yagulo kintu ang chini elakano develop khainani hwnwi je somoi chini elakani bororok ano saka, mane chini PDF fund ni rangrok bwswk jora tong chwng nailaini hwnwi ano saka, hwnkhe chwng nailaikha, PDF fund ni rang naikha, hwnkhe salsa chwng PDF fund ni rang nainani hwnwi phaikha ponchayat office o, ponchayat office o phaiphuru ponchayat secretary saka chwngno, nwng PDF fund ni rang nainani hwnkha khe, nwng bank balance jodi se nainani hwnkha khe, norok elected member nangnai, haikhe BDO ni authorize nangnai hwnwi bo chwngno saka, hwnkhe bo chwngno saman pore hwnkha khe chini oro to ponchayat o elected member kwrwi, tai chwng tam kha nainai haikhe, hwnwi hwnkha khe BDO, wngkha ponchayat secretary saka chwngno, haikhe BDO ni authorize nangnai. Hwnkhe thik ase, nwng BDO ni authorize nango hwnkha khe thik ase, chwng BDO ni authorize twi phainai. Hwnwi chwng BDO ni thani thangkha, hwnkhe BDO chwngno saka, norok nongni ponchayat ni PDF fund ni rang se nongno se phunukna naiya, elakar basini se phunukna naiya hwnkha hwnkhe bo sab bai elakaro samung khainai hwnwi ponchayat secretary khai tong se o rangno. Hwnwi hwnkha khe chwngno BDO chwngno phunugwi rohorkha, ponchayat fund, PDF fund ni rang chwngno phunugwi rohorkha. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe chwng swng paikha ponchayat secretary no, hwnkhe ponchayat secretary ma saka aswk rang tong, hwnkhe chwng tarpore bank o thangkha, chini rang thik da tong. O rang je BDO chwngno rang chini bank balance je tongmani abo chwng thangwi naikha, chwng thik no tong. Hwnkhe chwng thik no tongo hwnwi chwng naikha, hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe chwng ang keha date pogwi tongkha, chwng chini oro wngkoni Madhyagani Amara elakani IPFT tai BJP jehetu jut sorkar tongma ba, chwng jut kheno chwng chini PDF fund ni rangno swbainani hwnwi nai chwng prostab tisa laikha, prostab tisa laimani yagulo chwng chini Madhyagani Amara o chwng achuk laikha, ponchayat o phaini achuk laikha, aphuru chwng swng laikha jotono protekta ward o chini Madhyagani Amara pasta ward tongo, pasta ward tongo chini Madhyagani Amara, hwnkhe pasta ward ni borok bai chwng salaikha, salaiphuru sao salaikha, hwnkhe Madhyagani Amara pasta ward ni borok no chwng salaikha, saka chini o rangno chwng tam khlai lainai. Karon hwnkha khe chwng salaikha baksa hwno mane borok khainani bagwi nai wngkho twisano ban thelainani yano, baksa hwno kol na lainai, baksa hwno wok na lainai, baksa hwno tok lainai hwnwi chwng mutual wngmai langani abo to tongrano hwnwi chwng tonlaigra kha, a rangno tonlaigra kha, hwnkhe ponchayat secretary hwnkha chwngno aphuru Moni Kumar Debbarma chwngno hwnkha aphuru norok juthise jototuk porjonto mutual wngmaya sa porjonto ang norok nine body oro je unnayan mulok committee khajak tongmani nine body mutual wngwi nai jodi se phaya sa porjonto ang aro rangno tai kunu mungsa BDO ni kok bai phano tai kunu khlailiya hwnwi borok bo saka. Thik ase chwng tonglaigra kha. Tonglaimani yagulo chwng hothat khainai khwnakha tam sajiman koyek din bisingo mane o election purpose twi tam sajiman kol mano hwnwi chwng chini Madhyagani Amara o no khwnakha. Kol mano hwnwi khwnakha hwnkhe chwng toitho nakha. Bahai bahai khe kol man. Hwnkha hwnkhe chwng direct thangkha, chini PDF fund ni rang chwng wngkha up to date khainani bagwi chwng ma thangkha, bank o thangkha chwng, Jompuijala Gramin Bank o chwng thangkha, thangwi naikha chini rang uthokjak. Je chini rang bank balance tongmani 1,20,888, a rang kwrwikha. A rang kwrwikha. Hwnkha hwnkhe chwng Panchayat secretary no phai swng paikha, chini o rang biyang thangkha. Hwnkhe bo saka call rwjakha, soita call rwjakha, o je PDF fund ni rang bai call rwjakha hinwi saka hai. Nwng bo aphuru chwngno hai se hinwi sabla silo, karon norok nine body jodi se achugwi jodi se khayasa porjonto chwng o rangno swbailiya hinwi sao, nwng tabuk sabni resolution bai, bo resolution bai nwng tabuk o call no nwng rwjakha ba hinwi hwnkha hwnkhe borok sao aphuru IPFT ni hwnkha hwnkhe wngkha Vice President, Central ni Vice President Bojorlal Debbarma, tai BJP ni hwnkha hwnkhe Mondol ni Vice President Brojolal Debbarma. Robi. Ai, wngkha Robi Debbarma. Robi Debbarma, borok ano sab rwui nai ang ma khaiya. Nwng Brojolal, nwng Robi no bo swng siniya, kintu nwng swng bai se khaina nangnai, chini nine body bai se nwng samung khaina nangnai, kintu nwng abai khe swng khaikha khe swnglai nono swng ma romnai. Hinwi swng bono saka, hwnkhe swng se karon no swng tini tala rwi jono video phaikha hwnkhe swng video bai salainai, video swngno tamo o nokol soi. Karon application chwngno rwkha iko. Borok resolution pass khaimani hinwi nai. Borok resolution pass khaimani hinwi nai. Bo chwngno panchayat secretary Moni Kumar Debbarma chwngno phunukha iko nahardi hinwi nai. Hwnkhe o borok rok, o nokol o Sobita Debbarma bo o jaga o not present. Tini Bisu Kumar Debbarma bo not present. Promit Debbarma bo not present. Romani Debbarma bo not present. A jaga no borok nokol da sikya tam khe sikya chwng abo tabuk naisa todonto khaiman pore se chwng abo sai manai. Omo sabo khaikha abo chwng tabuk video chwngno omo todonto khainai chwngno phunugwi tong. Sabo o call ni bagwi nai chini PDF fund ni rang uthokna bagwi sabo apply khaikha chwngno video chwngno tabuk sai khwna rwphai thung chwngno. Sabo apply khaikha bu mungwi chwngno video apply khaikha abo chwngno video chwngno sai khwna rwphai thung. Tarpore chwng panchayat no yakarnai tai. Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi Village Committee ni Secretary Moni Kumar Debbarma no swngjak khe bo sakha, IPFT Central Committee ni Vice President Brojalal Debbarma tei Takarjala BJP Mondol Committee ni Vice President Robindra Debbarma ni kok bai se khorokdok village member rokni nokol signature naharwi PDF hani rang tikhlaijakmani hinwi. Ang warok khaikha, hingke ang swngkha, da Brojol somo swngkha, bo da Brojol sao khaidi, hingke ya da biko Robi Kumar borok swngkha, bobo khaidi, hingke norok jotono salaiwi, salaiwi ang sadi hingke ang addition hingke ang khainai, hingke chwng jotono salaijak, hingke salaijak, hingke salaijak, salaijak, hingke ang bisingni kok tei saimanya, ba salaijak hinwi da ano, hingke salaijak, hingke khainai khaisinai, hingke khainai hinwi ang tabuk khai tongo, kam running choli tongo. Ko soita ni bising tinta cholikha, tei tinta tongo. Omo hwnkhe tabuk borok, hwnkhe o resolution to ang saimanya resolution no kono mamung borok mo agi purbo je tongnai in charge bo saimano. Ang to oni December 4 tarik sang join koro in charge nahao. Bo to ang mo to October 9 tarik, 9/10/2018 se o resolution. Hwnkhe ang mankha go sanction memo, 4 tarik December, ngo December ta 4 December go 2018. Ngam amon ta. Ngam no ga bo ta no tangwi sengno sayai khai. Ngam ta sangai ano sengno sayai khai, uya khai hini. Hini pongo saka. Enta Brojol bo kan sa bo khaidi. Sang joto salaijak chung seng oro. Joto babe joto no IPFT, BJP joto milijak. Milijak seng oro joto jui, joto juk, seng joto salaijak. Abo mai gai bong seng ang bong ui ke bidung seng ang o kam khai kata. Hingke je tabuk bo je kok malaijak khe salaijak hinwi samani abo kle bo je samna bo kubui je sama klai na sengra sama klai khe tabuk bo. Bo kubui, kubui mok pura kubui. Kubui borok asugwi salaijak. Borok kubui asugwi salaikha hinwi sawano. Oh, tabuk bo ga borok kubui asugwi salaitang saimya kinano salaitak hinwi sata. Tabuk je talarnai rok kok silsamung hingke abo si nine body asugwi salaiman pore se abono se salaiman pore se samung khlaijani hinwi je sai tongo borok tabuk. Phiya norok nwng khe tabuk sai tongo aswk, tamni salaijak hinwi nai. Mane borok ano sao salaijak hinwi. Bo da, tabo iwa Robi Debbarma bai Brojalal. Borok sabo salaipaijak chwng to join se ble juto se chwng Tripura ayang ko Bidhan Sabha chwng join sorkar chai tongo oro chwng joto salaijak hinwi sao. Amtwini sao. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo ki borok salaijak de na salaijak aboni bwkha bo nwng bo hai ma tong de. Ang tabuk je tala rwjak tongmani. Ha. Je ta tala rwjak. Tabuk jang khe ang bok tano sao salaijak hinwi sao. Hwnkhe tabuk borok bisingo tang lai ang amo khe saimanya ta. Acha. Borjolani kok baino nwng tabuk o kono resolution je kumani no kok samung khlaikha, ma khlaikha. Khaikha, bo sai khaikha, hingke tamo borok ano salaijak, bo jemon borok juto bai sorkar chari hinwi sao, hingke ang salaijak, nwng kun ta kiridi tamo na di hinwi sao, hingke Robi. Patimungno twiwi Jampuijala block ni BDO Borun Debbarma no swngjak khe bo sakha, lukurokni kok silsamungno twiwi kaham khe no naijaknai chaitogwi hinwi. October maso kaisa OSP ni resolution swnamtani je member rokni bumung swijak kha, o member rok baksa kwrwi, nokol soi riwi borokno tongo hinwi phunukjak kha. Phiya ba tini oro borok ani bwswkango saka je khorok bwrwi da khorok ba borok adino kwswi kwrwi, phiya ba bongni soi oro tongo, abo oboisoi wngkha ta fake signature. Hingke fake signature ni jodi resolution wng tongkhai to oboisoi todonto khaina nangnai. Todonto khainai, aboni bagwi dayi sabo abo naijaknai. Abo naimani pore responsible bo da wngnai, bui da wngnai, responsible jodi o borok hwnkhe, jodi ani kunu official wng tongkhai, bo aboni bagwi jobab ma rinai, ebong bi chakri khainai borok le chwng jekunu babe bo rom mano. Aboni bagwi bebosta khainai ang, phiya ba oro kaisa kok tongo. Nokol soini proman to tini se mano ang. Kintu aboni swkangno ang thani resolution twlangwi borok sanction nai paikha. O sir. Sanction mule soitani bisingo tinta already samung khai paikha spot o. Abono to tai kiphil maya. Phiya ba tai kwtham khaijakya kho, abono stop khaidi hini ang saka. Do, a kwthamno bo tabuk tai yak riliya. Tai kaisa kwtham kok, kwthamni je borok khaijak tongmani, abono tabuk oroni bororok sao je, je dayi borok bo se puisa ma rinai. Abono chwng chini PDF hani rang bai khaimani gosi maya. Abono bo ang nainai asole abo saboni bagwi a bul wngkha. Jodi keboni bagwi bul wng tongkha, a bul je khainai, bini responsible wngnai, aboni khorcha bo ma rinai. Patimungno twiwi soi kubui buj thumjaknani kok rwma bai paithago yakarwi rwjakha village committee khakrepmung. Takarjolani simi Osokni kokthum chini khorang.